madu batuk L-Iman atau L-Iman ya. Ini kemasan 165 gram dan terdapat nomor resmi untuk POM TR nya. Itu sudah terdaftar resmi. Khasiatnya untuk membantu meredakan gejala salesma seperti hidung tersumbat dan batuk, serta memelihara daya tahan tubuh. Expired date-nya sampai 2023 dan untuk cara penggunaannya ya, ini bisa digunakan untuk anak di atas 2 tahun sampai dengan dewasa ya. Ini cukup banyak dicari ya untuk merek L-Iman ini ya. Ini kemasannya obat batuk L-Iman.